whakatala whatu I le nei fo I tūlao le aso, so I fumanuia ai o le whaopoponga le nei o Tala a lau leiti o Polynesia. O le ale aisa le se ne whaatanga, mo solo a taavale e toe whaatino e so tanga I solo a taavale, lea sa mōli mawina ai a mionga le tau pulea, sa whaia a whaatali ta longa le toa Samoa, a toa ai ma le umane o ta longa. O le mafuanga lea o le nā whaatau e pei o na sao noa, le komesina mo le taimina e o mtanga luengo leo leo mawhalpuipui, le fionga I a taua, a whamasanga le a taua. O me magingo I o umana skonga, e le I soronga le leika skonga I wa ia makuku la fo. E le I o la ia sare le sepe mika o whai mai e kere men kukua. O umanga tisaida o da skonga I le kauko whaua ia mea. E lua mafuanga, o le sanga le mua kaka I lunga le awana. Sanga le mua kaka le avian ka awana kaka le savali, pa sisir ka awana. Ma awa nge e ku nga fungo so, I le kasis ku nga fungo ya I lunga le awana. I nga ia mauki ngo, kau sisir ku nga fungo, sanga le mua le olo kako. Nea sare ki ange ye le se parwei ki nga kapsana inga. Ia peo nga whea ku nga fungo nga, o le pe mika ia peo nga whea. O luma I le main beach road, e sa wali nga I o. O sa mo a koe I se pe mika e mo mia longo winga. E le whatangai ngu pare, I lungo a wana, ke le mao, kaka kuoku la fongo. Ia, morkau sisia o sanga le mo. I nga ua umana na sanga mako mai. Ka la whai mako mai kaulang. E keo mai mo nga whakere inga ka mani. Sa whai le mako kiuke, o le mako kiuke nga linga la kiki ki mea o kuku mai. Ala mai ai a whaale o leo. I nanga mkafa I o sanga le mo matupu ingo le ola. A mea ko kingo le ku. E le sanga le mo. E le sanga le mo. A wha pe ese singo whanga. Anga inisi a wala se kele nga kwa ku e whainga. Ta au whele o leo si a wala e whaanganga kore. Ia e wheo ro. Ia au kelo fwoi o whakopaka fwoi ia ka awali. Nasa ako whainga whai sila ko mei. I pakan kau sanga. E bifue e manga wai au lunga ia da wala man parade fufuni. Ia, ngau whaia. E le whaia mko e whakarainga spebi kaya. Wama ki kilo I le sanga le mu. E mua whaamlape ngā fia I kaka I asa. Sa maua kaka I whale asi, le solo lawa e kasi. Ia ma olu mala pia paka. Longa winu. Wa uma longa miki miki. Wa e maua kunga. Wa kasi ngar mere na o. O se kuala lo foi ka ku. Ia mana foi ka vale. Ia fai si a wala ka po e ka po au. Ia se si pula. Pula ma mo sango le. Le fionga I le komsina langolangon tanga luenga o leo leo, le atawa afamsanga. Inisi o Tala, I le whaai wai o le tausanga o ngale nei lua o lua lima, ai o mai tauina, le toe whaasalalau mai o awano whai ngā luenga, I le mata ngā luenga wa onga, mōnia sia onga, ma whapenao na whautua nai I la tau na talo sanga mua, e awal toi talo sanga atu, pei tai. Awano whai ngā luenga I le mata ngā luenga wa onga e au fiai, na sia onga mo le tū malo whale a lili. Sui pule a onga mo a onga tūlanga lua I sa taua whangasā, pule a onga I le a onga tūlanga lua I lona, ma sia onga I le tū malo palauli. O le mtanga luenga lea o onga maanga nuu, I le tala whaasoso le tupe lua o lua lima lua o lua ono, e se lau tolu sfulfa miliona wha se lau malfituafe, iwa se lau valu se fulu tala, le tupe na atofa atu ia le malo. E au fiai le valu sulfa miliona wha se lau iwa valuafe, ma le lima sfultala mō ngā luenga whaatino, a le matanga luenga. Ua a apa mai nei le faltupe o le BSP, le Bank of the South Pacific, e I lunga tāpenanga o le misa mua lua o lua lima, e alaila na whaamaite, e whao ngā le whaavaale o le misa mua, e ti ai le wha oaina o tamaitai, o le vaenga talavau, ai o le au mai whaatasio nuu e te atu I whainga whi ai nai masawanga. E alaila na ofo mai lea o le se fululu afe lima se lautala, e vai whailongo ni taavale te wina, e ti e ai tamaitai ta wā, o le lato solo taavale, teu e māsani ai.
Kei tai. Ua tūlanga ese mai ai ia le solo ta avale teu lua o lua lima ina ua apa mai le BSP. Le tamaita i pule i Samoa le fio ngā tunu mafono Jennifer Fruen e wha au ngā le awanoa lea ia wha amino iai le mau o tā uailunga. E pei ona ia saunoa i le wha amtalanga wha alawa i tele le mitamitanga o le BSP e lango se tā penanga i pei o le mi Samoa. Ai maisa le au mai wha atasi ai o fio anga i le wha aloalo ma le taita inga e mawai le fia. Talu e tali tonu le tamaita i pule i atunu mfono o le wha avaalea ua wha afoe ai le mi Samoa. E lena o se tauwanga mo le lale lei. Ai o se awala e whai ai suinga ua o se mafua anga fo ile na o le mulimulita ia le faltupi o le BSP ma langolango ai i le mtanga ringa o tinam tamaitai ai o le pulenga o tulisi e wha apupula atu ai lea fo iaso wha ailonga ina. Ma mamoli atu le whiau ia maua e Samoa ni ainga nuu mase malo manuia ma le malosi. O le amana ia whanau silia i le 60% o tangata o le tunu. O tangata talavowi laloifo le tolu 5 tausanga le matutua. E te atu i sa wanga mafuala au whaasaina ai whaasili le alofa ma le manu i le soifua. Ia whaapelepele le tātou paneta aua le tā ina i anga whiso ta inga te lewa vave whaalo i tangata matutua ma pui mea sina. O le tauwanga o ta vale teu i la sofito Novema. O le whaailoa mua e wha awhe Tala. Tūlanga lua e tolu awhe Tala. Tūlanga tolu e lua awhe Tala. Ma whaailonga se so oifuai e ta i awhe Tala. O le nganga o le aso ia whaamalo si au i tamaita i talavou. Ma le ngā lulu e whaatasi o nuu ia toe maua se au nanga e whaavae i le whaaloalo malmalo si. Ua o ngā tūsai nei le whaamoemoe le fono e ka le sia so whaatasi e Samoa. Ua ta pena e avatu ai se tualalo i le malo. Ma le mana onga o le sui komsina o le mtanga renga o leo. I a mionga o lo whaatino ai solo a ta avale pe o na mo le mawina i le vaya so ua tuanai. O le maua stasi o tuatino o le fono e ka le sia so whaatasi whaatatau i parade e whaia i le sosa. I le whaamamanu leo le sosa tau fia fe whaataua inga e pei o whale o loa o ta tala ai a sosa ma maketi ese ia whaia umatapinanga ia stona ia whaapitoa sosa mō tāpua inga i le atua e manu ia i Samoa. Ma ia whain por kalame al maftanga mō le whaamalosi o le soifua whaaleanganga o le tunu. A mio pulea whaatasia i malpulenga a nuu ma le malo ai o a mio le pulea le malomaloa o masini whaaleo tele ma le pisa oi no fuanga ma taimi le tala whengai i ava ese. Ai o whala au whaasaina ava malosi aisa o le tui marijuana e peon whaalawi loa e le ofisa o leo. O le whona le maftanga i ka le sia so whaatasi le sa whaia i le whai ungol vaya so taluai i lo lātou mautai songi. Ma awai atu iei o na totino ma le laulau silia i le tolu se fulu na awai. O le vaiasa mulmuli al masina le neo Novema e tali malo alo i ai. Le fionga a leota, lene leota, ma le faletua ya Clea leota o le siva afi. A wale tauvanga siva afi o le lalolangi lua o lua lima. Ai o se whaatalanoanga lea a le sunga folomai tu vani tufunga ma le sunga leota i lea wha moe. Whai ino matu tanoa tu a wata tu wha moe loe i le aso luas fulu, luasu tasi ma le luasu lua o Novema i le tausanga nei lua afe luasu lima. O le tatou tauwanga nei, tauwanga le orsivafi, whaavao malo e whaia i tausanga uma, ia o lea lao tausanga nei, o le aso luas fulu luasu tasi ma luasu lua Novema i le masina nei, o le a whaia e tatou tauwanga nei. O le whasolonga la tatou porkalame peo te roan taimi nei, o le tuale i lua vaenga, o le vaenga matua, ma le vaenga o le ausinia, ia ma le vaenga la iti, i lalo i fosul 5 tausanga, o le tunes nga ia a ese mai i le vaenga lea, le tauwanga lea le vaenga fai soa, fai panga, to lua, ia fai la le ese mai la tauwanga la taito tasi, tato tauwanga lea, o le whasolonga la tato po kalame,
Mo le ole au le stala. Ole au sinia i lunga sul 5 tausanga. Tu se lua se lau Tala lo le stala. Le tupe te le stala ai. A ole vaanga i lalo le juniors. O le juniors e le aise le stala. O tūlanga lea. Ai va ngala le si vaanga o le vaanga le fai soa. Po le fai teito lua e fai lana le la panga. Ai fai le ia e se lau Tala ia le afolava. Ia le stala Ia o fai longa la i o tatou pe on fai atu foi o le lua se lau le stala. A fai longa la le au matua. O fai longa mo mua. E se fulu afe Tala. Se fulu afe Tala. A fai longa lua. E 5 afe Tala. E 5 afe o le longa tolu. E tolu afe Tala. Pa because to 5 ia e piki mai i le afolava. Ia o le finals. O le tu fala mar tu 5. Tu sai afe Tala tangata to tas. Al fa solonga por kalami. O la stofi. E tau va mai ale au matua lau sinia. La stofi e tau va mai lau sinia. E piki mai le to 5. O to 5 langa e piki mai la stofi. E o sa o le finals i le aso. La stona. O le aso valaili. O le vangala le o le juniors. O le pol vangala haiti. O le male vangala le fai le fai panda. Le o vangala teito olua. E fai la routine. O la so valaili la lea. I o lola le pole o la stona i o le finals. O le po foi la le lewa ia tatu. I nei Samoa. E po meo corporate tables. O le pola le fai le matu le finals. Ia e a folava o le la e fa alu nei. Tu sa o le lau e tas. E afe ono se lau Tala. I le lau e to o valu tangata. O le lau o le nala o lau a fa pe o ye lau tickets o le en faina fa nga mai le aso valaili o le aso tofi. Ma le aso valaili. Ai mai lola ye le aso la stona. Ia pei o le main jaranga por tu langanda ia lea foi la e tarsanga tua inicio o alom fanau o tatu o e avole e termine o tana listala ia molo se fia formai o le o manda listala mai la usa pangi o inicio e o mai sao mai sa pangi e tau vanga ne tatu ai i se vaingai tālonga o lo oi Samoa nei ia le au malosi mai New Zealand, le New Zealand Heartland 15, mo le tālonga taupuina ma le au le manuma a Samoa. O le tālonga le whai ai le apia paka i le wha i le fiafio le so, le aso lua le lona wha Novema, e pe na wha te pai tātutuna u, i le malai le o iei nei, e ui ina ti munga le amatanga o le vai aso. Toi whaatalo whatu le mai mo whaafonga le tātu tino o le rei fo i teibio le tai au. Whasalonga ia i lunga o le tātu YouTube pa le Radio Polynesia, maritua, like, share and subscribe. Whapenaona e maa wai le tele o vaenga o melo tupu le tātu tino o le nei vai tau. O le teimi nei, o le utu sa o to tātu whasalonga i le tātu malai o le malai whaavao malo ia po le tātu a Pia Park. O leo whaaboe moe wa le tālonga a le tātou President 15. Ia pale au foi le malanga me New Zealand, le New Zealand Heartland 15. Leo le a wha tauruina le tālonga i le au le so. Mana tua la e lua la tu tālonga. E le ngate le tālonga i le so e whapena fo ilo na stonai. O le stonai la e tā alo i loa la male manuma. A o le so, o le a tā alo i male tātou au el Palestinians full 5. Ia po le President 15. Ia o le maimo mai le atulu e maise la tau. Ia o le fo lo alalam papa au ia tulu mamao. Ia o le tulanga na lo ta oto ai le tulanga le tātou malai. O lo fatu mawina pe le tulanga matango fio le tātou malai ile ngata ilona le leo le level le tātou malai. Ia fa pena fo ilon tulanga mama. Ia e maise lava le fa malo ia ila tolo o fa pena o le tāpena ina ile tātou malai. Pe o le taime e sau ni so talonga e fai mai nei. Ui o lea, o le tāua wale mai mo mai ele atunu, ia o lo silfia, o le asolo nei o le talonga, ia a New Zealand Heartland 15, ia le foi e pe o na maua i le lisi o le aulena, ia lo taalo mai isi tasi, ia o toa manu manu foi le tātu tunu, ili tūlanga o le
halfback ia pe ona sai ai foi lisi po lo langi le sunga ia kan fotoli le foi la lava ai le so pe fa pe ia ta alo le so le ia ai maise ia ole au le tajo tunu ole president 15 ia la pena foi na e mai mo ia e na yalo mafana ile la tu fatinonga le talonga uyo lea o le taua o lo mai mo ma e silisila il tulanga la ye le talonga ile so a o se tatu li poti pupu na ma tu ai o me le pia pak e te oso ya lo fia mo le mana yo le savili mai se o tatu fale matamata ia tena ne foi ia o lunga ia tatu fale matamata po grandstand e le ngate au tafa fa pena foi o nga tonu a le taua o le fa salonga le dei e te sila fiai le tatu talonga le la fa to luina ile ule le so ya male aule New Zealand Heartland 15 ia fa pena foi le tatu president 15 aso to nai tatu to fi lo foi nei malai le nei ile talonga le manuma ia male aula val dei mai New Zealand le New Zealand Heartland 15 o tatu fa salonga pupul na mai nei malai o talonga le pipak ya manatu ya tatu to fi lo foi sistem minisio tatu fa salonga ai awali ngalo Radio Polynesia YouTube it's a subscribe it's a like ia pi share foi le tatu unanga ona i maua le tele o tatu proclame la penao tu natu i le aso ma le aso au telefona le nei tu la me la Radio Polynesia le leitio Polynesia malantau tua fai pea ia so uma ai o se fa poponga li taimile nei i le aso atai au